Tuchan ah Bawipa nih a kan zaangfah i Gospel Ministry International nih tehte khan dingah lam an kan ka on piakmi ka von i tel kho i Bawipa min ka thangṭhat. Tutan cu 2022 January thla first week le second week chungah khan voi riat tehte khan ve dingin lam an ka on piakmi ka hmuh tikah Bawipa khuakhan si lai tiah ka zumh caah kei zong ṭha tein thla ka cam ve i Bawipa sinah ka hal i ka pa 2000 le kum 22 i hi bantuk first week le second week mu zarh khatnak zarh hnihnak ah hi bantuk ve riat lam na ka on mi ah hin zeidah mu tete khan ve lai mi pakhat tal a rawk dingmi a tlau dingmi a thi dingmi pakhat tal Bawipa lungpem dingah na ka hmang ahcun ka lawm tiah ka ti a ka zaangfah i tu cu Gospel Ministry International ah tu hi voi thumnak ka chim cang tu hi voi linak ka si lai i tu cu voi linak kaa thawh ve lai. I a voi linak i biatlang ka vun tar cang lai i a voi linak cu Biakam Hlun Old Testament Old Covenant timi Biakam Hlun kha ka vun chim lai i Biakam Hlun cu Abraham le Bawipa bia an i kamnak kha si i thawngṭha ka chimmi dang ah a ngaimi tampi zong nan rak um lai i a pemh ciami zong tampi nan rak um lai i cule atu tu cu a ngai bal lomi ca zong ah lam thar siseh law Biakam Hlun hi Baibal ca hin Biakam Hlun tiah kan ti caah uk 30 le uk kua chungah hin Biakam Hlun kha kan zoh i Genesis a ngan 12 in aa thawk i Malakhi a ngan pali a hme paruk tiang si 30 le uk kua ah aa ṭial. Hi 30 le uk kua hi kum thongkhat le kum zaruk chung kum thongkhat le kum zaruk chung Bawipa le Abraham tefa nawl an ngai ma ngai lo timi nawl ngaih nun an cawnnak Bawipa nawl an ngaih lo ngai lo timi pehtlaihnak kum thongkhat le kum zaruk pi kha Biakam Hlun cu si. Cu kum thongkhat le kum zaruk chungah khan Bawipa nawl an ngaih lo ahcun zeidah aa cang i Bawipa nawl an ngaih zeidah aa cang timi kha Biakam Hlun cu si. Hi atu cu ka vun chim tuah lai i kum thong khat le kum zaruk cu si nain Jesuh chuah ah khan kum thong hnih a phan cang. Cu ruangah kum thong hnih ka vun ti rih ko lai i thongkhat le zaruk in ka chim ah khan aa laklawh lai caah kum thong hnih si lai i Abraham in David tiang khi kum thong khat bak si. Kum thong khat. David in Bawipa Jesuh tiang khi kum thong khat. Cu ruangah David kha a laifang ka chiah lai i David hlan le David hnu ka chiah lai kha David kha atu lio ah nainganzi te hna a tuahmi kan pale pawl nih mu biafang tampi a theimi pawl ca ka vun chim lai. David chan kha United Kingdom ti an ti. United Kingdom. Atu ah England khi David David kha an lakmi si. England tu ah United Kingdom kan timi hi UK kan timi hi England khi si lo David kha si. Khakha England pawl nih David an duh tuk caah le England siangpahrang nih David nun a duh tuk caah England zong kha United Kingdom tiah ti vemi si. United Kingdom timi cu England rampi kha an fonh dih. Fonh dih. England ram ah khan mu Ireland, Scotland, mu London or England ti pawl khan fonh dih British ah British Empire ti si. British ah an komhmi si. Kha bantuk khan Israel ram zong kha unau pahlei hnih miphun phun 12 rak si dingmi kha Abraham tefa miphun phun rak si dingmi kha an i kawm dihmi kha David chan kha si. David chan le Solomon chan chan hnih te lawng khan i kawm i a kum in kan tuak sian kum 80 te lawng i kawm. Kum 80 te lawng kha United Kingdom timi Bawipa nawl ngaimi hna ram an dirh khawh i cu kum 80 lo a dang kum 2000 vialte cu an dirh kho lo an dirh kho lo. Cucu atu ah ka vun chim lai i hmasa bik ah Abraham le Bawipa bia an i kamnak cu Genesis a ngan 12 in a ngan 15 aa ṭial. I Genesis a ngan 12 a ngan 15 kan zoh sia zeitin a ti ti sia cun Bawipa le Abraham cu an i tong i an i chawn ti si. An i chawnh tikah Bawipa nih khan Abraham kha zei a ti? Keimah he i chawnh zungzal na duh maw? Tiah a hal tikah ka duh ti si. Na duh si ahcun bia kan i kam lai ti bak si ko. Biakamnak kan ser lai zei ruangah na te na fa vialte thluachuah ka pek lai caah biakam lo ngah lo ti si. Atu zong ah Myanmar lawlayi kan ngah lio bia an i kam. India lawlayi an ngah zong bia an i kam. Biakam timi cu a sunglawi tukmi zalonnak biakam si freedom mu. American lawlayi an ngah lo zong bia an i kam. Bia an i kam. I cu an i kammi kha hmailei ah a caan ah mun ka chim te lai tu cu Abraham ka chim hmasa lai. Abraham kha Genesis ngan 12 ah the Lord had said to. Abraham si Abram, Abram, Abraham H kha a hnu ah Bawipa nih a pekmi si. H um hlan ah Abram ti si. The Lord has said to Abram, Abram kha Bawipa nih zei ti, Go from your country and go from your people and go from your father's household to the land I will show you ti bak si. Genesis a ngan 12 he pakhat cu zeiti na ram kaltak atu ah hei tahchun si lo Laitlang kaltak timi ha lo na ram kaltak na miphun kaltak na pa innchungkhar vialte kaltak law ti keimah nih biakam dang hmun kan chimh lai kha Bawipa he bia i kam ding ah a ram kaltak a hau i a miphun kaltak a hau i a pa innchungkhar vialte kaltak a hau. Atu kan nih Laimi he vun tahchun tan ning law atu kan Laimi hi Laimi kaltak Lai miphun kaltak Laitlang kaltak pa innchungkhar vialte kaltak in Bawipa he biakam ding ti sila a kal ding kan um hnga maw? Laimi a um um kho mu minung ruahnak so si mu a kal ding mi kan um hnga maw tiah vun ruah ah khan minung kawl hlah u ka ti lengmang mi cu minung kawl hlah u nangmah kha i sawh. Laitlang ka va kal tinte hi Laitlang kan mino pawl bia an ka hal lengmang. Hakha ka va kal i bia an ka hal lengmang. Siapa kan in tong duh e rak ka tong u. Kan in chawn duh e rak ka chawn u. Laitlang ah hruaitu ṭha ahodah si tiah na ruah tiah an kal. Kei nih hruaitu ṭha kawl hlah u. Nanmah kha i kawl u. Hruaitu ṭha nan kawl lengmang nan thih tiang nan hmu lai lo. Nanmah kha hruaitu nan i kawl nan hmuh lai. Nangmah le nangmah kha hruaitu ṭha naa ser ahcun na hmuh lai. Midang na kawl lengmang ahcun na hmu lai lo. Kha. Cucu keimah ka dirhmun si. Cun Hakha zong ah mino pawl hna hruaitu ṭha kawl hlah u. Hruaitu na kawl lengmang sin nan tlau dih lai. Nan lung a dong lengmang lai i nan thih tiang nan lung dong lai. Kalaymyo zong ka chim hna, hruaitu ṭha kawl hlah u. Hruaitu nan kawl nan lung a dong lengmang nan thih tiang nan lung dong lai. Nanmah le mah kha hruaitu nih i zoh u law hruaitu ṭha tiah i kawl u. Abraham kha na miphun kaltak, na ram kaltak, na pa innchungkhar kaltak law bia kan i kam lai ti si. Minung kawl ahcun vawlei cung an um lo. Vawlei cung an um lo. Vawlei cungah pakhat hmanh an um lo. Pakhat hmanh um lo. Abraham nih zeiti? Khoika dah ka kal lai tiah a hal lo ee ti. Abraham nunnak chungah khuaruahhar simi pali um. Pali. Cucu Laimi ah va kawl hlah um lo. Laimi ah an um lo. Kawlmi zong ah kawl hlah um lo. Nangmah kha i kawl. Nangmah naa kawl ahcun ah bia ka khian cun na um lai. Na khiah hlan lo na um ve lai lo. Abraham Bawipa nih chon tikah thil pali minung minung nih kan neih kan ngamh lomi thil pali Abraham nih a ton ti si voikhatnak na miphun kaltak na ram kaltak na pa innchungkhar vialte kaltak law bia kan i kam lai tiah ti Abraham nih khoi ka dah kal lai timi a hal lo ti si catlung nawl a ngai khoi ka dah kal lai timi a hal lo kan nih sian khoi ka dah kal lai timi kan hal lai kan hal lai i Khanan ram ah ramcar ah na kal lai kan ti sa kan kal bal lai lo. Atu kan nih kan Laimi pastor hna cu ramcar kal nemmam cu America lei kal lawng kan duh. Ramcar kal rammui kal kan duh lo. America lei kal lawng kan duh. Curuangah midang kawl hlah u. Mah le mah i hal bak ding. Khoika dah kal lai timi hal lo bang aa thawh ti si. Curuang Bawipa nih pakhatnak a duh tuk cang. Khoika dah kal lai timi hal lo kha. Atu kei ka vun pehmi ka chim tuah lai. Kei tu hi Laimi ka si Rangoon ah tu ka um. Laitlang cu ka kaltak bak Rangoon ah ka phan cang. Laitlang cu kaltak kha pakhat nak cu kaltak cang. A foi maw de aw Laitlang kaltak cu foi te. Zeicahtiah Laitlang ah mu Laitlang kaltak cu foi te Rangoon phan. Na miphun kaltak. Atu cu ka miphun kha Rangoon ah rak phan cang i ka nu zong a phan ka unau zong an phan cang. Ka miphun kaltak kho ti lo. Kaltak kho ti lo. Zeitluk in a har. Laimi ka miphun ka kaltak khawh lo caah ka miphun he kan i hua tuk tu hi Rangoon ah kan i hua taktak. Zeiruangah a kaltak duh lomi he kan i hua cang. Kan i hua cang. Pathumnak na pa innchungkhar kaltak. Ka pa innchungkhar kha Rangoon ah an ka zulh cang tu an rak phan dih cang. Sinain tu Rangoon ah tu ka inn ka inn ah hin ka pa innchungkhar tampi an um. Ka pa fale ka nau le fale tampi an um. Sinain Bawipa nawl an ngai lo caah an ka tling tak dih cang tu Rangoon an tu an tli cang lai tlang an tli cang tli cang Abraham zong kha Lot nih a tlik tak ve te lai Lot cu thluachuah a co lai tiah ruah caah a zulh i thluachuah a co ti lo tiah ruah caah a tlik tak cu ruangah Abraham cu ti kha kha kal tak bak ko ai ti cucu Abraham pakhatnak khuaruahhar simi si khoika dah kal lai timi a hal bak lo A hal lo i a kal i mengzang ah a kal ti si. Mengzang ah a kal hnu ah Bawipa nih a chawn rih lo. Chawn rih lo. Kha. Mengzang ah kal tiang Bawipa nih a chawnh lo cu khuaruahhar si lo maw? Kal law ti phone a kal phone mengzang ah kal a chawn rih lo. Kan nih cu si si lo phone in meng thum an kal ah kan chawnh lai, meng hlei nga kan kal ah kan chawnh lai, meng 20 kan kal ah kan chawnh lai, hika ka phan khoi dah kal lai kan ti lengmang lai i kan zumhnak kha kan hmang kho lai lo. Zumhnak hman loin information lawng kan duh lai. Tulai mino chinchin cu an telephone khi zumhnak um lo information lawng te. Information timi cu theih cia lawng te an duh, theih cia lawng te an duh. Zeizong vialte theih cia hnu ah kal an duh. Ani Abraham cu theih cia lo bang zumhnak an kal. Khanan ram a phanh tikah Bawipa na chon ti lo. Zeiruang dah a chon lo timi hnu ah kan pemh. Zeiruangah Lot aa tel caah a chon lo. Zeiruangah nawl a ngaimi pa kha nawl a ngai lomi pa nih a zulh caah a chon lo. Kha cu zong cu Bible ca relmi tampi nan thei lo. Zeiruangah nawl a ngai lomi nih hin nawl a ngaimi hna lungput an tlai kho lo. Lot aa tel caah a chon lo. Zeidah tuah Lot nawl a ngai ma ngai lo timi kha a test. A test i Lot le Abraham an i si ti ko. Lot le Abraham an i si zei ti Lot nih Abraham kha na Bawipa na Pathian nih va kal law va chuak law thluachuah kan pek lai an ti tu kan rak kal i kan rak phan i tucu thluachuah nemmam cu ramcar pi ah kan phan. Na tu le ka tu ei awk ngei lo, na caw le ka caw ei awk ngei lo. Na saṭil umnak um lo, ka saṭil umnak lo. Ka pu hitin kan um ti ahcun a rauh hlan ah nangmah le keimah kan i hua lai, kan i do cang lai. Tiah a ti. Abraham nih a si ah kan i ṭhen lai. Lot nih e a ti colh ko. E a ti colh ko. Kan i ṭhen lai a ti e a ti colh. Abraham nih zei ti? Nangmah nih chuah lei na kal ahcun kei nitlak lei ka kal lai. Nangmah thlang lei na kal kei chak lei ka kal lai. Kan um ṭi ti lai lo a ti. Zei ruangah Bawipa nawl ngaih a tim lo caah. Cuti Lot nih zeidah tuah? Abraham kha auh riangmang tlang cungah kai pi khi na hmu maw ti ka hmu ti kan kaa ṭhel lai a ti. Zeidah na theih khawh ti? Pathian dum lomi ka kawl cia ti kha. Lot cu Bawipa nawl ngai kha thim loin thluachuah kawl cia. Thluachuah kawl cia aa ṭhial. Lot aa ṭhial cang kan Bawipa nih Abraham a chawnh ti si. Khuaruahhar Bible ca hi ṭha tein rel u law khuaruahhar taktak si. Lot a kal cang kan Abraham Bawipa nih a chawnh. Zeiruangah Lot um lio a chawnh lo? Nawl a ngai lomi kha nawl a ngai ma ngai lo timi test ta lengmang si. Atu zong Bawipa rian na ṭuan lai nawl na ngai lo ahcun an test lengmang ko lai. Bible siang kaimi America a phanmi an tam tuk. America ka va phan tikah Bible siang kaimi ka ton hna. Bible siang India ka kai i cuka cun ka kai kon Rangoon ah ka kai an ti. Oh pastor ṭuan lo maw ti ṭuan hlah zei ruangah pastor ṭuan a har tuk ka pa aw. A si nan tuah Khrihfa upa ka ṭuan ti. Khrihfa upa ṭuan cu a nuam tuk. Pastor ṭuan cu a har tuk an ti. Zei ruangah ti pastor cu mu lakha thong hnih te lawng an kan pek. Khrihfabu nih duhtawk an kan sik. Khrihfa upa cu rian a leng an tuan thong ruk an ei. Khrihfa pastor duhtawk an sik. Kha. Mah ana ngeihnak ding ah Bawipa rian ṭuan an duh. Tangdor nun le nawlngeih nun cawng ding an duh an duh lo. Lot zong kha kha si ko cu. A va kawl cia, a va kawl cia, aa ṭhial hnu ah Bawipa nih Abraham cu, Abraham, Bawipa, Lot khoika dah um ti kha hal ko cu kha. Bawipa nih Lot kha philh nemam lo cu, philh lo. Amah tein aa thimmi si, Bawipa nih a fialmi si lo. Bawipa nih Lot a philh nemam lo, hrawh aa tim lo, amah tein aa thimmi si. Lot khoika dah um? Abraham nih Lot cu aa ṭhial cang ee. Khoika dah aa ṭhial ti? Pathian dum lomi ah aa ṭhial. Kha. Biafang aa dawh ning cu mu. Pathian dum lomi ah aa ṭhial ee. Kha biakam hlun cu si. Nangmah te kha. Kei cu Bawipa nangmah kan hngak. Nawl a ngaimi nih Bawipa an hngah lio ah nawl a ngai lomi nih ṭhatchin an kawl. Mirang holh in cun for good kan ti. Atu lio ah America tlimi le America ramdang, America phanmi vialte, Norway phanmi vialte, Denmark phanmi vialte, Australia phanmi vialte, Canada phanmi vialte, Rangoon phanmi vialte hi Bawipa nawl ngai timh in kal si loin, Bawipa thlahmi si loin, keimah nih hmunhma kawl ka thiam ca ka phan timi vialte cu Lot hmunhma an phan te lai. Ka fim ca America ka phan, ka thiam ca America ka phan, ka thiam ca Canada ka phan, ka thiam ca Norway ka phan, ka thiam ca Australia ka phan timi vialte cu rak zoh te u, meithal cawng zong an tlau dih te lai. Zeiruang ah mah le mah aa bochanmi nih khan ka ṭhawng tuk timi langhter an duh. Cu ruangah pei ti a nung tukmi bia chim lo ding a timi hna kha Bawipa nawl ngai lomi an si cu. Nawl a ngai lomi an thi lai timi cu ṭihnungmi si lo. Baibal ca ummi bak an chimmi si. Nawl a ngai lomi chiatserh nan ton lai timi cu ṭihnungmi si lo. Baibal ca ummi bak si. Ziah Baibal ca ummi ziah kan chim lai lo. Nawl a ngai lomi thluachuah an co lai timi cu Baibal ca um lomi lih chim si ziah kan chim. Nawl a ngai lomi thluachuah an co lai Baibal ca um lo ziah na chim. Lih chim cu pei ṭihnung cu kha nang te nangmah kan hngak. Nangmah kan hngak. A si ahcun ti Bawipa nih zeidah a tuah? Nichuah lei zoh, nitlak lei zoh, chak lei zoh, thlang lei zoh, zeidah na hmuh? Abraham cu a chim ning tein a zoh bak ko. A zoh cia lo. Lot cu a zoh cia dih cang. Abraham cu a zoh cia lo. Bawipa chim ning nichuah lei a zoh taktak. A zoh cia lo. Nitlak lei a zoh taktak, a zoh cia lo. Chak lei a zoh taktak, a zoh cia mim lo. Thlang lei a zoh taktak, Bawipa ka zoh cang ee ti kha. Zeidah na hmuh ti kha. A hmuhmi kha Bawipa nih hal bak. Ramcar lawng te ka hmuh ti. Nitlak lei zong ramcar lawng, nichuah lei chak lei thlang ramcar lawng lawng ka hmuh ee ti. Bawipa nih zei ti? Nangmah kan pek ti. Atu ah kan nih Laimi pastor le Laimi evangelist vialte le atu ah thawngṭha chimmi keimah zong kan zaten Bawipa nih ramcar kan per kan ti selaw kan chung le a ui dih lai. Kei hoi na cu hi Bible ka rel ah hin vancung pennak ka rak pemh hlan ah nawl ngei nun ka rak pemh hlan ah hi Bible ka rel poah ah hin ka vai vuan. Ah Bawipa hi a nangmah kan pek ti hi a zeitin na duh an ka tin dai ten umri kan kawl piak lai. Lot aa thimmi nak a ṭha deuhmi kan kawl pek lai tiah a ti rua lai tiah ka bawh. Lot nih Pathian dum a lomi aa thim ti aw a zo khepa nak a ṭha deuhmi kan kawl piak lai tiah a ti rua lai tiah ka ruah i ramcar kan pek ti. Asinain bia a vun pehmi te kha kan pemh lo. Zeidah peh na sinah ka um lai ti. Ramcar cu a pek nain na sinah ka um lai ti. Bawipa a sin um kha vawlei cung sui le ngun in cawk khawh lomi, aho mifim hmanh nih an cawk khawh lomi, American ram zong nih a cawk khawh lomi, Russia nu mi bung vialte zong nih a cawk khawh lomi, vawlei mirum vialte tang kan cawk khawh lomi kha na sinah ka um lai tiah ti. Kan nih kha kan sin um timi sullam kan pem lo. Kan nih cu ah kan sinah a nawl ngai hau lai kan duh lai lo cu mu. Atu ka rian tuan tu hna tu zong hi inntang ah Kawl nu ka rian tuan tu mi a pong ka um mi duh lo. Zeiruang ah nawl a ngai duh lo, rian tuan a duh lo. Keimah ka um lo ahcun a nuam tuk, a pong ka phanh ahcun a nuam ti lo. Dum ah tu dum ah um mi mi ka ra lai ti duh bak lo. Keimah ka um lo ahcun an duh bak lo, ka va kal ahcun duh bak lo. Zeiruang ah an pong kan um ah khan nawl a ngai lo mi hna cu an i nuam lo. Sen nawl a ngaimi hna cu an pawng kan um khan i nuam tuk. An i nuam tuk. Abraham cu na sinah ka um lai ti a lawm tuk cang. A lawm tuk cang. Bawipa sinah um kha. Zeidah a rauh hlan ah biakam timi lang. Chaklei siangpahrang panga. Khan ram chaklei siangpahrang cu Syria, atu Syria ram khi Syria, Lebanon, Damascus kan timi vialte le Jordan kan timi vialte khi aw. Chaklei siangpahrang panga nih Sodom le Gomorrah kha an lak dih cang. Mei nih khangh hlan ah an lak cang cu. Kan cu mei khangmi cu kan thei an lak cu kan thei lo cu mu. An va kal i an va lak dih cang. Sal ah an hruai dih cang. Cu an hruaimi ah khan Lot zong kha an tlaih chih an hruai chih ve cu ruat u kha. Sodom le Gomorrah pakhat hmanh an tang lo, an hruai dih cang hna. Chaklei siangpahrang panga nih an hruai dih cang. Abraham sinah an ra i, Abraham, Abraham, ti zeidah? Na tupa Lot cu chaklei siangpahrang panga nih Sodom Gomorrah kha an lak dih, an hui dih, an tlaih dih hna i an hruai hna i a innchungkhar te an hruai cang e ti. Abraham nih va cei ko seh ti lo, eh, sitak e, ka va khamh pe hau lai cu ti. Bawipa sin um caah Bawipa sin ummi pa Abraham nih ka va khamh pe hau lai cu a va dawi siangpahrang panga kha. Zeitindah Abraham miphun dang khi Iran ram in Canaan ram ah mengzang ah a rami mikhual pa nih siangpahrang panga tei khawh. Kan nih cu Baibal ca hi nunnak in kan rel lo, tuanbia kan rel caah zei kan rel lo. Siangpahrang panga a tei timi zong kha ah tuanbia si ko in an ti lai. Zeitindah miphun dang pa, mipem pa te nih siangpahrang panga tei khawh, a va dawi siangpahrang panga kha a va chuh. Lot le innchungkhar kha rak kirpi. Khuaruahhar sining cu Bawipa a sin um caah a huham a ngan tukmi aa cang. Siangpahrang panga nan tei lo. A va chuh i Lot le innchungkhar vialte kha rak kirpi i zeiti kha nawl na ngai lo hi mu. Nawl na ngai lo caah kha an in tlaih cang kha ka sinah um cang a ti lo. Amah duhnak zawn te a va thlah ṭhan. A va chuh hna i a rak kirpi i Sodom le Gomorrah khan amah duhnak zawn te a va chiah ṭhan. Lot cu a duhnak zawn te a va um ṭhan ko. Ah, voi dang ah ral an rak do ṭhan lai i siangpahrang panga te hna an ra lai i Sodom Gomorrah an hrawh lai, an ka tlaih ṭhan lai, Abraham nih a ka khamh lengmang lai tiah ruah. Ruah. Atu cu si lo, Bawipa nih mei in a khangh cang lai. Ramdang mi siangpahrang nih an thah ti lai lo. Bawipa minung pathum nih mei an khangh cang lai. Cu mei a khangh dingmi hna kha Sodom le Gomorrah dairek va kal i va khangh dingmi kha an kal lo. Abraham kha an chimh ta. Kha Bawipa umpinak hmun ah thawng an thanh ta lengmang. Bawipa umpi khuaruahhar simi cu ti minung tei khawh lomi vialte kha anmah chimh ta lengmang hau. Vancungmi Sodom le Gomorrah mei khang dingmi kha Abraham hmai an ra. Abraham cu biakam sertu bawi si caah mikhual kha maw ka bawi le hna khual an kal hni ka inn ah i ṭhum ta u law rawl ta ei ta u law tiah a sawm hna. A sawm hna kha pathum kha a sawm hna inn ah an i ṭhum tikah vancungmi bia an rak si cang. Khoi nan kal hnik e ti Sodom le Gomorrah mei kan va khangh lai ti si. Zia nan khangh lai ti Bawipa nih a kan thlah. Kha ruat tuah. Abraham nih zei ti? Far be it. Far be it timi cu a si kho lai lo. A el hna. Zeitin ah el ngam? El ngam kha el. A si kho lai lo ti cu. Bawipa thlahmi nan si si ahcun nanmah Pathian nan si si ahcun ti zeiruang na Solomon le Gomorrah nan khangh lai? Khika mi ding a ummi nan khangh chih lai maw ti. Abraham nih miding um in khang chih lai maw timi ah khan Lot kha maw a chim duh, Lot nupi kha maw a chim duh, aho kha dah a chim duh thei lah. Khaka mi miding mi kha nan khang chih ko lai maw? A si kho lai lo, Bawipa Pathian nih miding a khangh bal lai lo ti kha kan Bible ca um. Far be it. Genesis an 18 ah Bawipa nih miding a khang bal lo e tiah a ti hna. Bawipa nih a nawl ngaimi a khang bal lo. Kha Rangoon ah tu Bawipa nawl ngaimi Bawipa na khang bal lo. Laitlang ah Bawipa nawl ngaimi khang bal lo. Khang bal lo a ti bak. Ni ni ah biakam hlun ṭha tein nan rel si ahcun Abraham nih fiang tuk in a chim. Bawipa nih nawl a ngaimi a khang bal lo. Nan khangh chih lai maw tiah a hal tikah vancungmi nih zei an ti? Sodom le Gomorrah ah nawl a ngaimi an um ahcun kan khang lai lo ti bak ko. Kha cuka zawn te ah mu pa zeizat timi a tel lo. Vancungmi nih khan Sodom le Gomorrah nawl a ngaimi an um ahcun ti kha nawl a ngaimi ruang te ah khan Sodom le Gomorrah kan khang lai lo a ti. Pa zeizat timi an chim lo. Ziah Abraham tu nih khan a vaivuanpi. Zeidah a vaivuanpi? Minung an tlawm sual ah timi a thinphang. Cu lawng zeiti Sodom le Gomorrah nawl a ngaimi an um ahcun an ti ko mi kha aw si tak ti loin 50 an um ahcun khang lai ma ti hai. Abraham nih khan 50 hrawng dal an um ahcun ti a ruah cang. An tlawm lai ti a ruah cang. Vancungmi nih 50 um ah kan khang lai lo an ti. A ruat hoi an um lo sual ah ti hoi cang. 45 um ah kan khang lai lo an ti hoi. A ruat i 40 a ti. A um lo sual ah tiah Abraham nih khan a thinphan tuk na a ṭhumh thluahmah. A ṭhumh tik bang zeiti Bawipa ka sual lam rak ngaithiam law ka chim sual rak ka ngaithiam law nan man ka ngaithiam ko lai pakul le uma te a ṭhumh thluahmah cang. Kan khang lai lo ti kha zeidah a ton Abraham nih? Abraham lungput nih khan pakul cu um ko lai te ruah sual. A ṭhum ti lo. Ṭhum ti lo. Minung hi kan ruah ning in thil a cang lo. Laimi ah miding an um lai te kan timi khi a um lai lo. Zoh te u. Abraham pakul um ko lai tiah ruah i kha va kal u ti. Pakul cu um lai i an khang lai lo tiah ruah. An va kal taktak te pakul hmanh an tling ti lo. Zei an tuah? Sodom le Gomorrah khang dingah Lot kha an thanh. Lot kha Sodom le Gomorrah kan khang cang lai i na nupi le na fa, na innchungkhar, minung, Bawipa nawl ngaimi vialte au hna law tli u ti si kha. Bawipa nawl ngaimi kha a tlik in tlik hau cang. Lot nih a nupi a fa vialte kha au hna i tlik dingah a fanu vale vialte au hna i ti a vale pakhat hmanh ra duh lo ti si. Sodom le Gomorrah Bawipa nih mei khang lai a tli u si law tiah a fanu vale vialte au hna i a fanu vale pakhat hmanh ra lo an zum lo. Bawipa nih mei khang bal lai lo ti an zum lo i curuangah tlik caan a phanh tikah cun ti a fanu vale pakhat hmanh au kho ti hna lo. Anmah innchungkhar te lawng an tli ti si. Chungkhar te lawng. Bawipa nih zei ti hoi? Nan va tli lai i mei kan khangh lai. Hnulei nan i mer lai lo kha nawl an ngam ngai lo timi soi kha. Hnulei nan i mer lai lo, nan i mer ahcun nan thi lai ti si. Nan i mer ahcun nan thi lai ti ko mi kha aa mermi an um. An va kal i tlangbo khai tin um i an va kal i tlangbo lon hnu ah khang hna selaw i mer a hau lo. Sinain Bawipa nih tuah nawl an ngai ma ngai lo timi a theih duh caah tlangbo an phanh bak ah khangh. Ni ni a zumtu vialte biakam hlun nawl a ngai ma ngai lo timi test um lengmang. Pastor na si zong ah test na ton ko lai. Pastor nih luat tim lo. Evangelist na si zong ah test um lengmang ko lai. Khrihfa upa kan si zong ah test um lengmang ko lai. Zeitluk Bawipa kan zumh le ti zong test um lengmang ko lai. Atu le kan pa len chimmi biafang thlarau mi na si zong ah test um lengmang ko lai. Bawipa nih thlarau mi timi kha a chim lo. Thlarau mi ka test lai lo tim lo. Test um dih lai. Tlangbo an phan bak ah nawl an ngai ma ngai lo timi test a tuah colh. An phan bak ah mei a khangh. A nupi cu a mer colh ti si. Amer zei maw kan satil vialte le kan inn kan lo vialte le kan ngeihmi vialte a ti ah khan ci te tum ah a cang ti si. Lot zeirong na amer ve lo. Na mer lai lo ti si kha. Kanmah le kanmah i ti ve to kha. Na nupi ci te tum ah a cang hnu ah mer lo na um kho lai maw? Maw ka nupi na ti lai lo maw? A mer bak lo ti si. Aa mer lo caah thihnak in cun a luat. Thihnak in cun a luat. Kha kha thihnak pakhat le lawng a luat. Sinain Abraham i biakam hlun kha a co ve lo. Nihin tiang hi Abraham biakam hlun Lot nih co lo. Lot tefa vialte kha Israel mi an i tel lo. An i tel lo. Kha. Cucun Abraham cu Canaan ram ah cun ramcar cu um i atu cu ka vun kal cang lai mu. Kha. Fa a hrin, Isak a hrin, Isak nih fa a hrin, Jakob a hrin, Jakob nih fa a hrin kha. Jakob fale 12 a hrin tikah Jakob fa 11 nawl an ngai lo i fa pakhat lawng nawl a ngai. Ruat to kha khuaruahhar. Kannih cu Israel mi ti hnu cu he tiah ṭhi kan ci. Israel mi cu Israel mi cu Bawipa na khamh hna, Israel mi cu Bawipa na don hna, vawlei cung vialte Israel mi an uk lai. Kha kha lih si cu. Bible ca rel lo pawl lih si cu. Atu zong Israel mi cu Bawipa na khamh hna, Israel mi nih Bawipa an tei lai, lih lawng te si cu. Bible ca um lo. Hika biakam hlun ah zoh lo um lai lo. Jacob fa 12 an si. Joseph nih a nawl a ngai. A dang a nawl a ngai lo. Kha zeidah an ton? A nawl a ngai lomi vialte kha sal kum 400 ah an i cang. Egypt sal ah an i cang. Joseph a nawl ngaimi pa cu Egypt i bawi bik ah vai cang. Kha ruah A nawl ngaimi kha cung bik ah a cawi i a nawl ngai lomi vialte kha tang bik ah chia ko. A Jacob fa an si lo maw? An si ko ee. Jacob fa ve an an si ko ee. Jacob fa ve an an si ko ee. Atu kan ni Laimi te hna cu tuan Laimi unau kan si te he nai ngai tama pawl nih Laimi unau kan si e kan ni Laimi cu chet thada unau kan si e ba nya kha kha list cu pa pa khat fa le hman pe ni hua cu tha ten rel u Bible ca rel lo in thawngtha na chim caah pe kan vai vun nak si cu Laimi cu unau kan si e. Lih lawng te. Laimi ti hlah, na innchungkhar ah papa kha fa hmanh an i hua lai. Nawl ngai la ngai lomi. Kei le ka naupa kan i hua kha. Papa khat fa kei le ka naupa hmanh kan i huat lio zia. Cu bia cu nan chim, lih nan chim. Laimi cu unau kan si e. Falam le Hakha cu unau kan si e, Tidim le Falam cu unau kan si e, Matupi le Matupi le Hakha cu unau kan si e, Mara le Zotung cu unau kan si e, Mara le Lautu cu unau kan si e tiah lih nan chim i atu biatak a lang tikah cun atu zing hmanh ah hin Lautu le Mara tu hi kan i do. Tu zing bak hi, tu zing bak. Tu bak hi ka fung ah lut. Meeting an tuah tu hi. Lautu ram i Lautu khuami pawl Mara ram ah an tli ti si Mara pawl. An ṭih tuk cang. Meeting he ten tuah. Meeting na tuah zong ah dai lai lo. Meeting tuah an daihnak ra lo. Bawipa nawl ngaimi nih an dai. Bawipa nawl ngaimi nih aze ka unau rak ka ngai thiam lo Bawipa nawl ka ngai lo caah ti dingmi kha Kannih cu unau kan si e, sia a thahmi kan si e, caw a thah timi kan si e, vok a thahmi kan si e, sathi luan timi sathi luan in daihnak um lo. Biakam hlun ah um dih cang hi. Jakob fa 12 ah 11 nih a pa nawl ngaimi Joseph kha an huat tuk i an thah. An thah nain Bawipa nih a thihter lo. Bawipa nih nawl ngaimi a thihter bal lo. Abraham le chim cang cu miding Bawipa nih a that bal lo. An thah i Tikhur chungah an thlak. Unau 11 ah khan zeidah a cang? Unau 11 ah khan pakhat pa nih Judah nih kha Simon nih zeidah tuah? Maw ka nau le kan naupa rumro kan thah cu si kho lai lo ee. Mah nau rumro that a si kho lai lo tiah nawl a ngai lomi hna kha a nawl hna. Mah kan nau rumro ti khur chung kan thlak in thahmi a si kho lai lo maw kan nau le a dang tu tuah ko usih law tiah a nawl hna zei ti sila chuah ṭhan seh tiah an chuah ṭhan hoi. Cu hna zeidah an tuah? Kan zuar ah ṭha deuh lai that lo in an ti i an zuar. Annih nih cun kan zuar lai khi salam ah cang a ci ve mit seh nawl a ngaimi pa a ci mit seh tiah an zuar. Angki le vialte kha tu thian ne i cakei nih seh tiah a pa sinah an chimh. Nawl a ngai lomi cu mah pa pen hlen cu. Ko le ka nau hna Laimi ka si tiin Pathian miphun ka si na timi kha lih si cu. Pathian miphun um lo. Abraham hi Pathian miphun an si cu. Zeidah biakamnak an tuah caah biakam hlun vialte khi Pathian miphun an si. Biakam thar Pathian miphun an si lo. Thaizing ah ka chim te lai mu. Biakam hlun vialte Pathian miphun si. Pathian miphun hmasa bik a simi unau pahlei hnih mah kha nawl a ngai lo le nawl a ngaimi an i huai an i that. Mah pa pa khat fa hmanh an i huat tuk lio ah nawl ngai ngai lomi kan i daw lai timi cu lih chim si cu. Nawl ngai lawnglawng ah dawtnak a ra. Kha. Zak Joseph cu an zuar i a pa sinah cun cakei nih a seh ee, chiandeih nih a seh ee. An pa kha an ṭahter i nikhat lawng ṭahter loin kum 13 an ṭahter. Jakob cu Joseph cakei nih a sehmi kha kum 13 a ṭap ti si. Kum 13. Mah pa kum 13 ṭahter cu zeitluk na sual nawl ngai lo. Kha. Atu cu Bawipa nih Joseph cu kum 17 ah an zuar i a kum kum 30 a phanh tikah kum 13 a rauh tikah cun Faro cungah phan cang. Kha nawl a ngaimi cu kum 13 te lawng a rau Faro cungah phan cang. Sal angki lo zuarmi pa kha Faro cungah phan. Zei hlei dah a donh? Zei hlei dah kai? Zeitindah angki lo zuarmi pa nih zei hlei dah kai i Faro cungah phanh khawh? Zei hlei dah si? Bawipa pekmi hlei a kai. A u le pahlei kha zuartu hna cu an zuar lio ah aa nuam tukmi hna cu ei awk an nei ti lo. Kum 13 ah khan ei awk an nei ti lo. Kum 13 an vun rauh tikah Egypt ram vialte le Canaan ram vialte pam a tlung ti si ah kum a vui, kum a vui. Kum sarih kum a vui i kum a vui chung cu an i nuam tuk ta. Sinain Joseph cu aa nuam lo. Faro siangpahrang rawl a khonpiak. Rawl a khonpiak i atu lio ahcun vunci cho a ṭuan. Kha atu lio ah Laitlang ah atu Lai holh ka chim caah mu Lai holh ka chim Laitlang ka timi si. Mirang holh na chim lo vawlei cungpi ka chim lai. Vawlei cung ah ka ti lai. Mirang holh ka chim ahcun mil vawlei cung ka ti lai. Kawl holh ka chim Kawlram ah ka ti lai. Lai holh ka chim caah Laitlang ka timi si. Laitlang khualipi Hakha ah kan hnulei kum nga chung kha Laitlang ah bawi a ṭuanmi hna Laitlang ah kum nga chung Hakha ka va kal. Laitlang vunci choh zong vunci vialte zong Laitlang ka hawi le siang ka kai timi tampi vunci choh an ṭuan vunci an ṭuan. Zeitluk in dah an hrawkhrol. Kum nga te an ṭuanmi ah khan tam tuk an fir. Tam tuk an fir. Joseph cu kum 80 a ṭuan i pakhat man fir lo. Ruat to kha. Bawipa nawl ngaimi cu fial a hau lo. Fial a hau lo. Kan Laimi Hakha khuathar in khuachung tiang meitu sign vialte meitu an kumi kha an lihmi meitu lawng te an ku. Contract an ti zung an sakmi vialte inn an sakmi vialte lam an tuahmi vialte an lihmi lawng te an ku. Cucu min thutu pa nih a lihmi lawng te a thut. Zei ruangah laksawng ngah duh caah. Cucu pe cu pe Hakha ka kal tin te siapa vunci chong na tong lai maw vunci na tong lai tin tong hlah. Zia Bawipa nih tong lo ka ti lo. Kum nga chung ka tong hna lo vunci chong zong ka tong bal lo vunci zong ka tong bal lo. Bawipa nih tong ka ti lo zong hrawkhrol in paw cawm mi min a thut mi va ton cu thluachuah ka pe ti te lai i lih kha thluachuah pek hau te lai. Cu tluk a hrawkhrol mi nih cun pe ram kan uk cu cucu petu cu thla kan cam cu. Mi hrawkhrol pawl chimhring ding ah Bawipa nih ralkap a vun fial tikah Bawipa ralkap kan hrawh piak law hi Joseph a u le pahlei khat zeitluk thla an cam lawng Bawipa na let lo. Let lo. Joseph tu cu Bawipa na cawi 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 Pharaoh sinah phanh. Kha atu cu Joseph kum 30 ah Pharaoh sinah phan i 37 tiang kha rawl a khawn, 44 tiang kha pam a tlungmi vialte a khamh hna. Cu ahcun a ule vialte zong khamh chih hna. Zei a ti? Kha nan ka thah mu, nan ka zuar mu, atu nan ra cang ti kan lehrulh hna lai ti lo. A ti lo. Bawipa nawl ngaimi Joseph nih zei ti? Ka ule atu ka sin nan rak phan. Nan rak ka zuarmi vialte le nan rak ka thahmi vialte kha nanmah nan si lo Bawipa na ka thlah ai ti kha ral vialte kha Bawipa nih rak thlahmi si ee, nanmah nan si lo, kan ngaihthiam dih hna ti kha a ral vialte ngaihthiam dih hna. Pahlei khan ngaihthiam hna. A thih tiang ngaihthiam hna. Kum 40 le kum li in Joseph cu za le kum hra tiang a nung i za le kum hra tiang kum 70 a ngaihthiam hna. Cucu biakam hlun ti cu biakam hlun biakamnak lawngte biakam hlun hi zoh la biakamnak lawngte nawlngaihnak lawngte biakam paoh ahcun nawl ngai lo ngah lo. Bia nan i kam lai nawl nan ngai lo cun biakam a rawk lengmang lai. Khati khan Joseph a thih tikah cun ti Bawipa nawl ngaimi pa a thih tikah cun ti nawl ngai lomi pawl kha Egypt ram ah an um tikah Pharaoh nih khan sal a zuat hna i kha Joseph a um chung za le kum hra chung kha Egypt ram sang bikmi an si nain nawl a ngai lomi pawl kha Joseph thih hnu ah an kir lo. Khanan an kir lo. An kir lo caah Pharaoh nih sal a zuat hna. Kum zali zuat hna. Kum zali. Kha kum thong Abraham chan in kum zali rak zuat hna cu. Kha kum zali zuat tikah Abraham le Isak le Jakob ah khan kum zakhat kum zahnih luan cang i tucu kum zali cu BC thongkhat zariat in thongkhat zali tiang sal an i cang. Thongkhat zali le kum 50 ah Egypt ram in sal an rak luat. An rak luat ah hruaitu pa Moses kha Bawipa nih kum 80 bak nawl ngei nun a cawnpiak. Kum 80 nawl ngai nun a cawnpiak hnu lawnglawng ah rian rian a fial. Ni ni kan ni ni dan ah hrinṭhannak kan co, vanram le hma kan co ni ni hruaitu kan i cang. Bible ca zong kan rel lo. Mi chim chommi kan chim. Kan duh pon rian kan tuan. Nawl ngaih kan i tim lo. Ka sual zong ah vanram ka phan ko lai ka sung kho lo kan ti. Kha. Ka sual zong ah vanram ka phan ka sung lo timi cu nawl ka ngai lo zong ah vanram ka phan lai timi cu bata yi le hma sawsawh si. Biakamnak ah a tel lo. Zeiti ka bia na ngai lo, ka nawl na ngai lo ahcun kha Moses chan phan cang. Moses nih Deuteronomy ah zeiti Deuteronomy a ngan 28 a hme pakhat in 64 ah number a ngan 14, 15, 16, 17, 18, 19, pakul ah zeiti Bawipa nih hi bia hi chim hna law a ka ti ee ti Israel mi hna kha. Cucu BC 1450 BC 1450 Bawipa nih bia chim hna law a ka ti a ti. Zeidah chim hna? Nan hmai ah thluachuah le chiatsernak kan chiahpiak hna Bawipa nih ti a ti kha. Nan hmai ah thluachuah le chiatsernak kan chiahpiak Bawipa nih ti a ti. Thluachuah nan duh ahcun ka nawl ngai u. Kha. Chiatsernak nan duh ahcun ka nawl ngai hlah u. Kha cucu a leh cang. Ka nawl nan ngai lo ahcun timi le ka nawl nan ngai ahcun timi if mirang holh an ti conditional ti si. If timi cu zei si lululala in thimnak nawl a pek hna. Zalong tein i thim u. Kha. If you obey me mirang holh in ka nawl ngai nan i thim ahcun ti vawlei cung i cung bik ah kan chiah hna lai ti. You will be above all nations. Deuteronomy 28 hme pakhat pahnihnak ah. You will be above all nation. Ka nawl ngai nan i thim ahcun vawlei cung miphun vialte cung bik ah kan chiah hna lai ti. Kha. Genesis 28 a hme hlei nga ah if you do not obey me ti ka nawl nan ngai lo ahcun ti all the curses will be upon you. Chiatsernak vialte nan cungah phan lai ti kha a tlangpi mu. Nihin ni ah Israel mi hi vawlei cung cung bik an phan lo. An phan a timi kha lih chim in si. Lih chim. Bible ca an phan lo. Cuticun Moses nih a chim i BC 1450 a chim i atu ah ka vun peh ṭhan te lai maw cu ka donghter lai caah. Cu hnu Cu hnu kum 1000 a phanh tikah BC 1400 in 1450 in BC 500 a phanh tikah 580 ah phanh tikah kum 1000 phanh phanh tikah Ezekiel sinah a chim. Ezekiel a ngan panga hme panga zei ti Bawipa nih maw Abraham ci hna Israel miphun hna ka nawl ngai u law ram vialte miphun cungah kan chiah hna lai tiah bia kan kam hna i ka nawl nan ngai lo ahcun chiatsernak nan cungah tlung lai tiah bia kan kam hna i vawlei cung a laifang ah kan chiah hna ti kha Jerusalem khi vawlei cung laifang te Bawipa na ti cu vawlei laifang kan chiah hna i miphun vialte nih ka nawl nan ngaimi rak zoh hna seh law ka nawl ngai dih hna seh tiah kan chiah hna i ti atu cu ka nawl nan ngai ti lo i ti zei ti miphun vialte ka nawl a ngai lomi vialte nak nan zual deuh ti. Atu zong kan Laimi zong zoh law ramdang phanmi vialte khi kei ka phan dih. America zong ka phan Laimi Khrihfa vialte nawl a ngai lo bak mi an si. Nawl an ngai lo. Australia nawl an ngai lo. Norway te hna cu nawl an ngai lo an fale zong an chuh hna. America zong an chuh hna. An chuhmi hna thlacam an ka hal lengmang. Siapa thla kan cam lo ka fa an ka chuh e ti aw nawl na ngai lo caan in chuh. Cu tluk a fiang mi ziah. Nawl ngai lo ca chuhmi. Mirang biakinn an hlannak kip ah Mirang biakinn nan zei kan in hlan dia lo ti ruangah nawl an ngai lo. Nan nih Laimi hi Pathian nan duh tuk nain nawl nan ngai lo. Pathian nan duh tuk nawl ngai lo thluachuah nan co tuk lai nain tucu Pathian nan duh nawl nan ngai lo e ti kha. Tlangval pa nih nungak aa duh tukmi khi a va duh lai ah nawl a ngai lo. Nungak na duh hnga maw? Nungak nu nih siangpahrang pa a va duh lai nawl a ngai lo. Siangpahrang ṭhi hnga maw? Nemmam vawlei cung um lo. Siangpahrang nupi vialte ka rel balmi ah siangpahrang nupi vialte nawl ngai lomi siangpahrang pa nih a mak lengmang hna. Mak lengmang hna. Nawl ngai lomi cu nupi zong a mak ko hna. Cutluk in nawl ngaih sullam a ngei. Atu cu Ezekiel ah ka nawl nan ngai lo caah zeiti miphun hna sal ah kan kuat hna lai a ti. Khi ram hla pi ah kan kuat hna lai sal an i cang lai ti si. Atu Laimi vawlei cung ram zakip an phanmi hi nawl ngai ruangah phanh si lo, nawl ngai ruangah phanh va si seh law kha kha si ko. Nan phanhnak kip ah nawl ngaih nan va cawn lai nan nan cawn ahcun kan lak ṭhan hna lai ti. Atu nawl ngaih cawng loin nawl ngai loin Pathian mi kan si a timi vialte kha lihchim si Pathian mi lo. Israel mi hmanh hi Pathian mi an si nain nawl an ngai lo caah ramkip ah kuat hna. Atu cu hikan ka vun donghter rih lai i Biakam Hlun kha voihnih ka chim te lai i hnuah Biakam Thar ka lut te. Atu cu Biakam ah voikhatnak si. Nawl an ngai lo caah Egypt sal ah ni cang kum 400. Cu hnuah Assyria sal ah ni cang kum 200. Atu cu Babylon sal ah ni cang hoi kum 70 Bawipa ṭhumh piak hna. Kum 70 ṭhumh piakmi hna kha an duh hoi lo. An duh hoi lo. Voi thum an i cang. Cuka ka dong tal lai i Bawipa kan zaangfah ko seh. A voi ngannak ah mu David hnu ah David hnu ah a rami ka van chim ta cucu David tiang lawng ka phanh khawh i atu cu David chan kha a voi a voi ngannak ka van peh te lai. Bawipa thluachuah pek piak ko seh. Amen.